Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ey bu logo. Ey inananlar, Allah'tan sabır ve salat ile yardım dileyiniz. Şüphesiz Allah sabır edenlerle birliktedir. İnsanın hayatında birçok mesele olur. Onları karşılaması lazım olur. Kişisel olarak birçok dünya maddi zorluklardan insan geçer. Böyle durumlar olur ki orada sabır dışında başka insanın bir çaresi kalmaz. Mal, evlat ve maddi eşyalar, maddi şeyler zarara girer. Maddi bir insan ağlayarak bu zarara göğüs gerer. Çoğu kez tahammül edemez. Çünkü tahammül etmek konusunda dahi maddi bir insanın birçok küfür kelimeleri ağzından çıkmış olur. Allah-u Teala ile şikayet kelimeleri ağzından çıkmış olur. Birçok defa. Yahut böyleler öyle olur ki maddi zararları tahammül edemeyerek deli olurlar. Ancak Allah-u Teala'nın bazı kulları öyledir ki onlar için can ve mal zararını onlar tahammül ederler yahut zihni eziyetlerden geçmeleri gerekir. Yahut bedensel eziyetler dövme şeklinde vesaire ona tahammül etmeleri gerekli olur onlar için. Çünkü Allah-u Teala'nın buyruklarına inanarak Allah-u Teala'nın gönderdiği bir peygamber ve Allah-u Teala'nın bir elçisi ne onlar inananlar olurlar.
Demek ki onların माली नुकसान maddi zararları dahi, mali nüksanları dahi होते हैं, Allah-u Teala'nın rızası uğruna olurlar. भी Can zararları dahi Allah-u Teala için olur. Ancak वो इस सब नुकसान से onlar bütün bu zararlardan बगैर किसी शिकवे के bir şikayet etmeden onların içinden geçerler. हाँ Evet, şüphesiz Yüce Allah ile Yüce Allah'a mutlaka dua ederler. Ya Rabbi, जबकि हम पर ये सब कुछ şimdi तेरे भेजे हुए को मानने की वजह से bu senin gönderdiğin elçiye inandığımızdan dolayı bize bunlar uygulanıyor. तो कोई बढ़ा Sen bize sabır ver, sabır güçlerini çoğalt ve bize yardım et. Bizim yardımımız için gel ve bu zalimlerin zulmünden bizi koru. तेरी खातिर Senin uğruna जिस इम्तिहान से हम गुजर रहे हैं biz bir sınavdan geçiyoruz. उसमें सबात कदम भी अता फरमा। Bize sebat ver bu konuda. दूसरी दुनिया İkinci dünya तो अम्बिया की तारीख पढ़ती है, peygamberlerin tarihini okur. Diğer dünya insanları ya dinlerler. दूसरे मुसलमान Diğer Müslümanlar कुरान करीम में Kur'an-ı Kerim'de अम्बिया और उनके मानने वालों की बातें पढ़ते हैं। peygamberlerin ve onlara inananların hikayelerini okurlar ve ilk Müslümanlarla olan olayları, hadiseleri दुनिया की ve onların mazlum oluşlarının sözlerini okurlar. Yahut kendi ulemalarından duyarlar. Ancak अहमदी मुसलमान Ahmedi Müslümanlar वो हैं जो मसीह मोहम्मदी को मानने की वजह से Mesih-i Muhammediye inandığımızdan dolayı सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के biz Ahmedi Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek hizmetçisini, gerçek aşına inandığımızdan dolayı İslamiyet'in ikinci dirilişi için अल्लाह ताला gelmiş olan Allah-u Teala'nın elçisine inandığımızdan dolayı अमलन fiilen से गुजर रहे हैं, böyle bir durumdan bir geçiyoruz ki दूसरों के लिए शायद o belki diğerler için जालिम के dini zulümlerin पुराने दास्तान नहीं, eski hikayeleri olacak. बाज और गिरोह और फिरके Bazı diğer taifeler dahi diyebilirler. कि हम भी Biz dahi की वजह से din yüzünden तमाम दुश्मनियों का muhalefet ve düşmanlıklara göğüs geriyoruz. लेकिन Ancak ये सब लोग जो हैं bütün bunlar, ये जमातें या गिरोह bu cemaatler yahut bu taifeler kendi muhaliflerinden yahut düşmanlarından उसी तरह zaman geçince aynı şekilde zulmederek öç dahi alırlar. Öç alırlar nasıl zulüm edildilerse. भी हैं Ancak Ahmedilerdir. जो मोमिन होने का नमूना दिखाते Ki mümin olmalarının örneğini göstererek yasayı हैं लेते हुए kendi ellerine geçirmezler. जुल्मों पर सब्र करते हुए Zulüme sabrederler. अल्लाह के आगे झुकते हैं, Allah-u Teala'nın önüne eğilirler मदद मांगते हैं। ve ondan yardım dilerler. बस ये एक बहुत बड़ा फर्क है Kısacası bu çok büyük bir farktır Ahmedi Müslümanlarla दूसरे लोगों dünyanın diğer insanları arasında. वो लोग हैं Biz öyle kimseleriz ki और हमें होना चाहिए ऐसा। olmalıyız da मसीह मौद इस्लाम को मानना है, biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandık. दुनियावी आजमाइशों O da maddi sınavlar दुश्मनियों से ve muhaliflerin düşmanlıklarından ना सब्र का दामन हाथ से छोड़ने वाले हैं, biz bu yüzden sabırdan ve imandan geri kalmıyoruz, taviz vermiyoruz. इदराक रखने वाले हैं। Biz şu idrak içindeyiz. दावा Bizim eziyetlerimizin ilacı yalnız Allah-u Teala'nın katındadır. के वक्त Biz eziyet anında maddi insanların önüne değil, मालिक खुदा के bütün güçlerin sahibi olan Allah-u Teala'nın önüne eğilmeliyiz. Ondan yardım dilemeliyiz. वही है जो Ancak odur हमारे सब्र और दुआ की ki वजह से bize sabır ve dua मुश्किलात से neticesinde bizi bu zorluklardan bizi çıkaracak ve necata kavuşturacak. İnşallah necat verecek.
अपनी तरफ झुकने वालों को O asla halis olarak kendisine eğilenleri eli boş geri döndürmez. जो उसकी खातिर उसकी कायम करदा जमात की खातिर Onun uğruna, onun cemaati uğruna, जुदा hazırladığı cemaat uğruna fedakarlık yapanlara mutlaka mükafatlandırır. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Biz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem इस इरशाद पर अमल करने वाले हैं। Resulullah'ın şu sözüne inanan kimseleriz. Ona göre amel eden kimseleriz ve onun idraki içindeyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki कि मोमिन का मामला भी अजीब है, müminin muamelesi çok acayiptir. उसका तमाम मामला खैर Onun bütün işi hayıra bağlıdır. मुकाम सिर्फ Ve bu हासिल है, ancak bir mümine nasip olur. पहुंचती है। Eğer bir mutlu ererse kendisine şükür eder. अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता है Elhamdülillah der. और अल्लाह ताला के हुजूर Ve Allah-u Teala'nın önüne secde eder. तो ये अमर उसके लिए Bu iş kendisi için hayıra vesile olur. उसको कोई तकलीफ पहुंचती है, Ve eğer bir eziyete girerse सब्र करता है, sabreder. तो ये अमर भी उसके लिए Bu işi dahi kendisi için hayıra vesile olur. अल्लाह ताला के रास्ते में Yüce Allah'ın yolunda बड़ी तकलीफ में पहुंचना çok büyük eziyetlere girmek, eziyetlere katlanmak ve sabır ve dua बंदे को खैर का मुझे बनाते ही हैं। insana hayır तो अपने mükafat, hayır ile mükafatlandırır. Fakat Allah-u Teala insanlara lütfeden o zattır Allah-u Teala. Ki en küçük eziyet bir mümine से भी नवाजे बगैर नहीं छोड़ता। gelen her eziyeti dahi mükafatlandırmaktan geri durmaz. Bunu beyan ederek bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. को जो भी थकावट Müslüman bir hastalık, huzursuzluk, eziyet पहुंचता है, ve gam kendisine ulaşırsa öyle ki उसको कोई कांटा भी चुभता है, eğer bir इसके बदले में diken dahi batarsa ayağına, bundan dolayı Allah-u Teala onun bazı hatalarını affeder. बस ये है हमारा Kısacası bizim खुदा Rahim ve Kerim olan Rabbimiz budur. Bir mümini en küçük şeylerden dahi mükafatlandırır. एक साबिर Bir sabreden और अल्लाह ताला के हुजूर झुकने वाले मोमिन ve Allah-u Teala'nın önüne eğilen mümin için तो अल्लाह ताला की तरफ से Allah-u Teala tarafından müjdeler vardır. फिर एक और मौके पर Sonra başka bir seferinde उन्होंने हमें Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize sabır ve duanın önemini beyan ederek ve ona mukabil उनका जिक्र फरमाते हुए फरमाया Allah-u Teala'nın davranışından bahsederek şöyle buyurdu. Allah-u Teala'nın yolunda her kan damlası ve geceleyin हुए nafile kılarken ताला के नतीजे में Allah-u Teala'nın korkusundan dolayı gözden çıkan अल्लाह ताला को bir damladan daha fazla bir şeyi Allah-u Teala sevmez. घूंट Ve hiçbir से ज्यादा पसंद है। yudumu Allah-u Teala sevmez. Üzüntü yudumundan dolayı insan onu sabır neticesinde içer. जो हालत होती है इंसान Yani insan üzerinde bir zor üzüntü durumu olur. Allah-u Teala için insan sabır eder. Allah-u Teala o sabrı çok aşırı derecede sever. Ve aynı şekilde को Allah-u Teala घूंट से ज्यादा कोई घूंट öfkenin yudumundan दबाने के नतीजे में başka bir şey sevmez. İnsanı गुस्सा करने वाला ona göğüs gerer. दबाने वाला Öfkeye ve gazaba वाकई आते हैं, इंसान सब्र करता birçok yer olur ki insan sabır eder. है, हासिल करने वाला बनता है। Öfkeyi yener ve bunun neticesinde Allah-u Teala mükafatına nail olur. Onun için kişisel olsun जिनकी वजह से किसी से नुकसान ki ondan dolayı birisi kendisine zarar veren olsun ya cemaat konuları olsun. अगर अल्लाह ताला की रजा हासिल Eğer Allah-u Teala'nın rızasına nail olacaksanız, हासिल करना Allah-u Teala'nın sevgisini elde edecekseniz, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu usul beyan etti. अल्लाह ताला के आगे झुकना Allah-u Teala'nın önüne eğilin ve sabredin. अल्लाह ताला का कुर्ब दिलाता है।
Allahu Teala'yı insanı Allahu Teala'ya yaklaştırır. और एक रिवायत में आता है Bir rivayet şöyledir. ताला Hazreti अपने Yüce Allah मुकर्रब बंदों के लिए kendisine ermiş olan kullarının hamiyetini duyar ve düşmanları yakalar. Kendisine zarar verenleri cezalandırır. Onun için अल्लाह ताला अपने हाथ में ले ले Allah-u Teala bir şeyi kendi eline alırsa bir konuyu लेने की क्या konu insanın onu ele almasına ne gerek vardır? Yalnız bu kadar değil. झुकने वालों Ki Allah-u Teala kendisinin önüne eğilenler ve sabır edenlerin düşmanlarından öc alır. Bu kadarla kalmayıp hatta aksine bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kula zulmedildiği zaman o da sabır ettiği zaman Allah-u Teala ona onur verir. खुदा ताला इज्जत बख्शे Ve kime Allah-u Teala onur verirse उसके लिए ondan daha büyük क्या एजाज हो सकता kul için ne hürmet olabilir, onur olabilir. Onun için bugünlerde cemaat üyelerine üzerine değişik ülkelerde eziyet durumu vardı, sıkıntı durumu vardı. Bunun üzerine bizim görevimiz şudur ki sabır ve dua ile है अल्लाह ताला की मदद मांगते हुए Allah-u Teala'dan yardım dileyelim ve onun önüne eğilelim. Ancak odur जो अइम्मतुल कुफ्र को ki aymatul küfür yakalayarak हमें उनसे बचाने की bizi onlardan korumanın, से बचाने की onların hilelerinden, planlarından korumanın en fazla güce sahiptir. और जमात की तारीख में हम यही देखते आए हैं Ve cemaat tarihinde biz ancak bunu gördük. Düşman तमाम तर ताकतों bütün güçler, और वसाइल के बावजूद भी güçlere ve bütün मुराद ही हुआ है vesilelere rağmen başarısız kalmıştır. और जमात का कदम Ve cemaatin adımı आगे ही बढ़ते चला गया ileriden ileriye atılmıştır. मुश्किलात Zorluklar और तकलीफों के दौर से ve eziyetlerin devrinden सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi eshabları bu devirden geçtiler की कामयाबियां में ve bunlardan geçerek zafere ulaştılar. O zaman biz neyiz ki बर्दाश्त किए bir eziyete girmeden başarıyı elde edelim? हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu eziyet verici devrinden zikrederek bir yerde Mesih Maud aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. कि 13 बरस का जमाना 13 senelik zaman az değil. इस अरसे में Bu zaman esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem जिस कदर दुख उठाए ne kadar eziyete katlandı. Onları beyan etmek dahi kolay değil. Kavim tarafından eziyet और इज़ार रसानी में कोई vermek konusunda bir eksiklik bırakılmadı. फरमाया कि और इधर अल्लाह ताला Ve bu taraftan लाल की sabır ve istiklal vardı Allah-u Teala tarafından. Bir taraftan kavmim eziyet üzerine eziyet veriyor. Diğer taraftan Allah-u Teala'nın emri şuydu. Sabredin इस्तिक़लाल दिखाओ ve istiklal gösterin. फरमाते हैं कि और बार बार हुक्म होता था Sık sık emir buydu. पहले नबियों ने Nasıl eski peygamberler sabrettiler. तू भी सब्र कर Sen de sabret. हाँ हजरत सल्लल्लाहु Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem सब्र के साथ kemal sabır ile bu eziyetlere katlanırdı. Ve tebliğ konusunda tembel olmazdı. बल्कि कदम आगे ही बढ़ता Aksine eli ayağı adım daha da ileri atılırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabrı eski peygamberler gibi değildi. Çünkü onlar sınırlı bir kavim için geldiler. इसलिए उनकी तकालीफ Onun için onların eziyetleri दुनिया भी ve eziyetleri महदूद होती थी yalnız sınırlıydı. लेकिन Ancak buna mukabil हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sabrı çok büyük idi. के Çünkü ilk olarak कौम kendi kavmi सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफ हो गई kendisine muhalif kesildi और इज़ार रसानी की तरफ हुए ve eziyet vermeye başladı. भी दुश्मन हो गए Ve Hristiyanlar dahi düşman kesildiler. उस शख्स की बैत में आकर Onun için biz हजरत Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in
kölesi olarak, hizmetçisi olarak İslamiyet'i tekrar diriltmek için gelen bir zata biat ettik. Müslümanları tekrar canlandırmak için geldi. Müslümanların fırkaları vardır. Onları yok ederek, bir el üzerinde onları toplayarak ümmeti vahide yapmak için gelmiştir bu zat. O zaman bizim dahi dostlarımız ve düşmanlarımızın eziyetlerine, düşmanlıklarına karşılaşacağız. Düşmanlar dünyanın birçok ülkesinde açık olarak muhalefet yapmazlar. Nasıl ki İslam'ın ilk devrinde Müslümanlara bu muhaliflerle karşılaştılar. Aksine bu insanlar, gayrimüslimler eğer muhalif ederlerse de çok iyi bir yolla ve düşünerek öyle yollara başvururlar İslamiyet'e saldırmak için ki diyebilsinler ki biz zulüm yapmadık. Ancak muhalefet ediyorlar yine de. Bunların savunmasını dahi yapacağız aynı şekilde. Onun için Mesih Maud Aleyhisselam buyurdu ki İslamiyet'in muhaliflerinin İslamiyet'i yok etmek için kullandığı silahları biz de kullanmalıyız. Onlar literatür ve tebliğ silahlarıdır. Gayrimüslimler dünyada İslamiyet yayılmaya başladığı zaman gayrimüslim ülkeler dahi cemaate muhalefet edecekler. Onlar görecekler. Buranın yerel kimseleri İslamiyet'i kabul ediyorlar. Hatta bazı yerlerde öyle olaylar olur. Başlangıçta ilk kiliseler bize fonksiyon yapmak için yer verdiler. Fakat gördüler ki insanlar bunlara eğiliyorlar. O zaman muhalefet etmeye başladılar ve vermeyeceğiz dediler yerlerini bize. Onlar görüyorlar ki bu İslam ki gerçek İslam'dır. Ahmediye cemaati onu yayar, onu tebliğ eder. Bu bir zaman mutlaka üstün çıkacak. Ve bu gerçek İslam mukadderdir ki Ahmediye cemaati vasıtasıyla yayılacak. Ancak şu anda Molla Müslümanlar ve Müslümanların mollaları kendi minberlerin ellerinden çıkacakları korkusuyla her yerde ön safhadadırlar muhalefet konusunda. Nasıl eski zamanlarda zulüm edildiyse dindar insanlara aynı şekilde zulüm ederler. Politikacılar dahi bu korkudan dolayı Molla'ya tabi olan oy veren bizim elimizden çıkmasın ve onlardan oy almak için onlara tabi olurlar. Yoksa bunlar dinin alifbasını dahi bilmezler. Bunların çoğu belki de namaz dahi kılmaz. Belki cuma namazı için gelirler. Bayram namazını kılanlardır. Ancak İslamiyet'in hamiyeti adı altında Ahmedilere mutlaka saldırırlar. Yahut yasayı çıkarmaya çalışırlar. Büyük Millet Meclisi'nde, Pakistan'da dahi, Keşmir'de bugünlerde Millet Meclisi'nde oranın mollası ve oradaki politikacılar Ahmedileri gayrimüslim saymak için orada bir karar çıkarttılar. Bunlar ne yaparlarsa yapsınlar. Pakistan'ın Millet Meclisi Ahmedilere gayrimüslim diyerek neyi elde ettiler? Hangi cemaatin ilerlemesi durdu? Cemaatimizin.
जमात तो durdu mu? Hayır. नई से नई वसूल, Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaat daha da ilerlemektedir. लेकिन Ancak जमात को ये याद रखना cemaat üyeleri unutmamaları lazım sabır ile कि Allah-u Teala'nın yardımı için dua etmek और उसके आगे झुकना, ve onun önüne eğilmek, बातों की हिफाजत, kendi namazlarımızı korumak, ibadetlerimizi korumak bu her Ahmedi'nin görevidir. चीज जो है Ve budur ancak Allah-u Teala'nın lütuflarına bizi varis kılacak. फिर अलजायर में मुखालफत, Sonra El Cezayir'deki de muhalefet vardır. जैसा कई दफा मैं जिक्र कर चुका Daha önce de birçok defa zikrettim. पिछले खुतबों में, Geçen hutbelerimde अहमदीद की वजह से Ahmediyetinden dolayı जेल में birçok kimse cezaevindedirler. 1 ila 3 yıl hapis cezasına çarptırıldılar. सजाओं के ऐलान हो चुके हैं। Birçok Ahmedilere ceza verilmiştir. Daha şimdiye kadar onlar cezaevine gönderilmediler. Fakat bir zaman onları yakalayarak cezaevine gönderilebilirler. Birçok yasaklar vardır. Belki şundan dolayı ki orada dahi Molla की तरक्की खटक रही है Ahmediye'nin ilerlediğinden korkuyor और ये बर्दाश्त नहीं हो रहा उनसे। ve tahammül edemiyor buna. इसी तरह Aynı şekilde बांग्लादेश में मुसलसल Bengaldeş'te जलती रहती है, durmadan muhalefet vardır. इंडोनेशिया में जलती है, Endonezya'da vardır. Arap ülkelerinde dahi vardır. Geçen günlerde देश में Bengaldeş'te bir yerde जिसका नाम शुभाई है, Şubhai adlı yerde नाम सिंह Memon Singh ilindinin bir kasabasıdır. पर हमला किया Orada bizim camimize saldırdılar mollalar. और हमारे मुरब्बी Bizim Murabbimiz मान साहब Mustafizur Rahman'ı शदीद जख्मी कर दिए चाकू aşırı derecede yaraladılar. वार करके। इतने कारी और शदीद वार किए चाकू Bıçakla. O kadar bıçakla saldırdılar ki kamayla उनका छल नहीं करके। onun bütün bedeni yaralandı. पेट में भी ऐसी जगह वार हुए, Onun göğsüne बाहर आ गया, ve göğsüne saldırdılar. Bir बस शाहरा कटने से बच गई। yalnız जगह से देखने वाले बता can damarı kesilmedi. Allah-u Teala lütfetti fakat her yerden kan fışkırıyordu. पहुंच गई मौके पर, Allah-u Teala lütfetti. Polis geldi ve saldırganlara निकाल कर उन्हें mani oldu ve onlardan çıkarıp hastaneye götürdüler. Cemaatin üyeleri gitti, hizmetçiler hemen gittiler ve kan verdiler. अल्लाह ताला ने फजल फरमाया Allah Teala lütfetti. कि मेडिकल एड पहुंच गई, अस्पताल पहुंच गए, Hastaneye gittiler ve orada iyi doktorlar vardı ve iyi tedavi yapıldı. Birkaç senelik ameliyattan geçti. इतला है उसके Dündeki gelen हालत खतरे से बाहर oradan bilgiye göre daha durum होश में भी आ गए हैं, tehlike dışına çıkmamıştır. Biraz kendine gelmiştir. लेकिन कागज Konuşamıyordu fakat konuşarak söylediği sözlerde से गुजरने के बावजूद bu sancıdan geçmesine rağmen bir müminin şanıdır. की फिक्र है। Diğerlerden korkuyor. Dedi ki filan murabbi इंतजाम रखें, beyi koruyun. Çünkü o da tehlikededir. अपने वालिदैन की फिक्र का इजहार। Kendi annesinin babasından korkuyordu. अल्लाह ताला Allah-u Teala को ona सेहत और सलामती वाली लंबी जिंदगी sağlık versin. Bir böbreği dahi dışarı çıktı. Allah-u Teala sağlık versin. Tam şifa versin acilen. बहरहाल Kısacası मुखालफतों के बारे में bu muhalefetler konusunda अलैहिस्सलाम bize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daha önceden söylediydi. कि अगर अहमदियत कबूल की है Eğer Ahmediye cemaatine girdiyseniz bu zorluklardan geçmeniz gerekecek. Bir seferinde आते हुए bunu beyan ederek अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम Hazreti Akdes Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. जमात के लिए Bizim cemaatimiz için dahi bu gibi zorluklar vardır. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Müslümanlar bunlardan geçtiler. नई Mesela नई और सबसे पहली मुसीबत yepyeni ve en büyük musibet şudur ki में दाखिल होता birisi bu cemaate girdiği zaman है, दोस्त रिश्ते hemen arkadaşlar, akrabalar ondan ayrılırlar. Öyle ki bazen माँ बाप और भाई anne baba ve
erkek kız kardeşleri dahi ona düşman kesilirler. Selamun aleyküm dahi demezler. जनाजा पढ़ना नहीं चाहते। Cenazesini dahi kılmazlar. Bu gibi birçok zorluklarla insan Ahmedi baş başa kalır. Ben biliyorum. और तबीयत के आदमी Bazı zayıf tabiatlı kimseler dahi olurlar. Ve böyle zorluklarda onlar üzülürler. Fakat unutmayınız, bu gibi eziyetlerin gelmesi lazım. अम्बिया और रसूल से ज्यादा Siz peygamber ve resullerden daha büyük değilsiniz. मुश्किलात Onlar üzerine bu gibi zorluklar ve musibetler geldiler. भी आती हैं। Ve bunların sebebi şudur ki Allah-u Teala'ya iman kuvvetlensin ve pak değişiklik olsun. में लगे रहो। Dua edin. बस ये जरूरी है। Onun için bu gereklidir ki अम्बिया और रसूल की पैरवी siz peygamberler ve resullere tabi olun को इख्तियार ve sabır yolunu benimseyin. कुछ भी नुकसान नहीं होता Siz asla zarara giremezsiniz. जो तुम्हें कबूल हक की वजह से छोड़ता है। Hakkı kabul ettiğinizden dolayı sizi terk eden bir dost asıl dostunuz değil. जरूरत नहीं, Onun için üzülmeyin. तुम्हारा सच्चा दोस्त नहीं है O sizin gerçek dostunuz değildir. Yoksa कि तुम्हारे साथ होता, sizinle birlikte olması lazımdı. Siz जो महज इस वजह से तुम्हें छोड़ते yalnız şu yüzden sizi terk ediyorlar ki siz Ahmedi, सिलसिले में शमूलियत इख्तियार कर siz Allah-u Teala'nın kurduğu cemaate girdiniz. फसाद मत करो। Siz onlarla fesat yapmayın, kavga etmeyin. Aksine onlar için gaibane dua edin. फिर भी यही Bizim durumumuz aynen böyledir. Diğerler düşmanlık yapıyorlar, biz onlar için dua etmeliyiz. आया दुआ करो कि अल्लाह ताला उनको भी Allah-u Teala onlara dahi basiret ve marifet nasip eylesin ki kendi lütfuyla size nasip etmiştir. उन्हें Siz güzel örnek, güzel karakterinizle ispat edin अच्छी राह इख्तियार ki siz güzel yolu benimsediniz. अहमदी कबूल Ahmedi olarak bir suç yapmadınız, günah işlemediniz, bir pisliğe girmediniz. Aksine iyi bir yol benimsediniz. बस ये वो रद्द-ए-अमल है İşte bu bir tepkidir. जो इन हमलों के बाद Bu saldırılardan sonra आया और हमें दिखा biz göstermeliyiz ve göstermeliyiz de. बेशक कानूनी चाराजोई हम करते हैं Şüphesiz biz mahkemelere başvuruyoruz लेकिन साथ onların ıslahı için. Fakat ayrıca suçlu ये कानूनी चाराजोई भी करते हैं। için tabii onlar aleyhinde mahkemeye gidiyoruz. Yapacağız. Bu da Allah'ın emridir. Ancak कभी सब्र का दामन हाथ hiçbir zaman sabrı terk etmeyeceğiz. छोड़ना चाहिए Ve terk etmemeliyiz de. Asla terk etmeyeceğiz sabrı. और हर मुसीबत और मुश्किल Ve her musibet ve zorluk anında अल्लाह के आगे ही हम झुकते हैं। Allah-u Teala'nın önüne biz eğiliriz ve onun önüne eğileceğiz inşallah. बाद लोगों के बारे में Ancak bazen bazı kimseler hakkında bir şikayet bana ulaşıyor. जो ऐसी मुश्किलात भी नहीं यहाँ बैठे Bu zorluklar dahi vardır. Burada duruyorlar. तो तबलीग के मौके में Burada tebliğ zamanları, fırsatları ellerinde vardır. बाज़ वक़्त Onlar direkt olarak tebliğ yaparak bazı kimselere सोशल मीडिया ya sosyal medyada mollalara tebliğ ederek, onlarla münazara ederek ऐसी सख्त जुबान इस्तेमाल करते हैं sert bir dil kullanırlar. और कि जो एमडी के लिए शायान Ki bir Ahmedi'ye yakışmaz. वाले मुझे लिखते हैं Bazı yazarlar bana yazarlar. कि ऐसे Böyle एमडीओं के मुंह से ऐसी गंदी Ahmedilerin dilinden bu pis, çirkin sövmeler ve bu kelimeler duyarak biz मुखालफिन के hayret ediyoruz. Gayri Ahmedi mullalar için yahut münazara ettikleri kimseler için bunlar kötü kelime kullanırlar. एक एमडी को देखते Şüphesiz bunlar asla bir Ahmedi'ye yakışmaz. Hiçbir şekilde. Bu nereye kadar doğrudur onu Allah bilir. Ben kendim görmedim fakat yazanlar bana yazdılar. कि एमडीओं के मुकाबले में Ahmedilere mukabil ऐसी जब गुफ्तगू होती है तो ये öyle konuşma olunca की जुबान gayri Ahmedilerin dili नरम होती है। daha yumuşak olur. बात सच है Eğer bu doğruysa तो फिर मैं ऐसे एमडीओं से कहूंगा o zaman ben bu gibi Ahmedilere diyeceğim ki iyidir. Siz tebliğ yapmayınız. ये तबलीग उनको Bu tebliğ अल्लाह ताला का कुर्ब दिलाने के बजाय onları Allah-u Teala'ya yaklaştıracağına नाराजगी का मुझे Allah-u Teala'nın öfkesini kazandıracak kendilerine. जैसा कि हदीस में बयान हुआ है Hadiste de beyan edilmiştir. ताला को तो Yüce Allah sabır
और गुस्से का घूंट पीने वाला ve öfkeyi yenen Allah-u Teala'nın hoşuna gider. Biz şunu anons ediyoruz. Öfke ellerinde delil olmayanlar öfkelenirler. Onun için eğer bizim elimizde delil varsa o zaman öfkelenmeye hiç cevaz yoktur. Gerek ne? हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए। bu sözünü daima hatırımızda tutmamız lazım. Kendisi şöyle buyurmuştur. Bakın मैं इस अमर के लिए मामूर हूँ, ben şu gaye için geldim. बार हिदायत करूँ, Ki size sık sık söyleyeyim. किस्म के फसाद Her çeşit fesat जगहों से बचते रहो, ve kavga yerlerinden uzak durun. सब्र करो, Ee, बदी का जवाब sövmeler dinleyiniz ve sabredin. Kötülüğün iyilikle karşılık verin. Birisi fesat ederse siz o gibi yerlerden sıvışın ve kolay bir şekilde cevap verin. Birçok defa böyle olur जोश के साथ ki adamın birisi coşkulu bir şekilde muhalefet eder. इख्तियार करते Muhalefete öyle bir yola başvurur ki mufsidane olur. वालों में इश्तियाल Dinleyenlerde bir kavga सामने से söz konusu olur. Fakat karşıdan kolay cevap verince ve küfürlere cevap verilmeyince kendisi utanır. तो ये हमारे लिए तो ये तालीम है। Bizim için talimat budur. Küfürler vardır. Yine kolay bir şekilde cevap verin. खुद शर्म आ जाती है और वो अपनी O utanır परेशान हो ve perişan olur. Utanır. Birçok defa bu gibi olaylar olmuştur. Muhalifler utandılar. फरमाया कि मैं तुम्हें Dedi ki ben size doğrusunu söylüyorum. सब्र को हाथ से न दो, Sabrı asla terk etmeyiniz. Sabır silahı öyledir ki काम नहीं निकलता जो सब्र से निकलता है। silahlarla elde ettiğiniz işi toplarla yapamazsınız. Kalpleri sabır zafere ulaştır, ele geçirir. Ben çok üzülüyorum şunu duyduğum zaman ki filan zat bu cemaatte kaldığı zaman başkasıyla kavga etmiştir. Ben bu yolu asla sevmem. Ve Allah-u Teala dahi sevmez. Ki öyle bir cemaat ki dünyada bir örnek olacak. Öyle bir yolu benimsesin. Ki takva yolu değildir o. ये भी बता Aksine ben size şunu da söylüyorum. यहाँ तक इस अमर Allah Teala şuraya kadar यहाँ तक इस अमर की तायीद करता है, şunu teyit eder. इस जमात Ki eğer birisi bu cemaat içinde kalarak दाश से काम नहीं लेता, sabır ve tahammül göstermezse unutmasın. Bu cemaatin içinde değildir o. फरमाया कि निहायत कार इश्तियाल En sonunda हो सकती है। coşkunun, gazabının sebebi şu olabilir. Birisi öfkelendirirse sebep şu olabilir गंदी गालियां दी जाती हैं, ki bana küfür edecekler. Kötü. Bu muameleyi Allah'a havale edin. फैसला नहीं कर सकते। Siz ona karar veremezsiniz. खुदा Benim muamelem Allah-u Teala'ya bırakın. इन गालियों को सुनकर सब्र Siz bunları dinleyerek, küfürleri dinleyerek sabır ve tahammül gösterin. Siz ne bilirsiniz किस कदर गालियां ki ben bunlardan ne kadar küfür dinliyorum. होता है, Birçok defa böyle olur ki दूत आते हैं, pis küfürlerle dolu mektuplar bana gelir. Ve açık kartlarla bana küfür ederler. जिनका mahsul देना पड़ता है। Parasını dahi ben veriyorum bazı mektupların. Ben okuduğum zaman küfürlerle dolu olurlar. Öyle fuhuş küfürler olur ki ben biliyorum किसी पैगंबर को भी ऐसी ki hiçbir peygamber belki bu gibi küfürlerle baş başa kalmamıştır. Ben भी ऐसी गालियों का, Ebu Cehil'in böyle küfür ettiğini dahi zannetmiyorum. लेकिन ये सब कुछ सुनना पड़ता है। Ancak bunlara tahammül etmem lazım. Ben sabrediyorsam हमारा फर्ज है कि तुम भी सब्र sizin de sabretmeniz lazım. तो शाख नहीं होती। Ağaçtan daha iyi olamaz onun dalı. Ne zamana kadar bunlar küfür edecekler? Bunlar bir zaman yorulacaklar. Onların küfürleri, yaramazlıkları ve planları beni asla yoramaz. Eğer ben Allah-u Teala tarafından olmasaydım şüphesiz ben onların küfürlerinden korkardım. Fakat ben biliyorum, kesin biliyorum. Allah-u Teala beni göndermiştir. O zaman ben bu gibi küçük şeylere niye aldırış edeyim? Bu asla olamaz. Siz düşünün. गौर करो कि Kendiniz düşünün. Onların küfürleri kime zarar vermiştir? Onlara mı yoksa bana mı? Onların cemaati azaldı ve benim cemaatim çoğaldı. Eğer bu küfürler bir mani olsaydı, माने में आपने लिखा, फरमाया Mesih Maud Aleyhisselam bunu yazdığı zaman dedi ki şu anda cemaat 200 bine yakındır. Cemaat oluşmuştur ve bugün bu cemaat bu küfürlere rağmen Allah-u Teala'nın lütfuyla bu cemaat 209 ülkesinde cemaat yerleşmiştir. ये फरमाया कि ये 209 ülkesinde vardır. आए हैं
Bu insanlar onlardan geldiler. Başka bir yerden gelmediler. Küfür edenlerden içinden geldiler. Ve cemaate katıldılar. Onlar bana kafirlik fetvası verdiler. Fakat onun etkisi ne oldu? Cemaat çoğaldı. Neticesi ne oldu? Kafirlik fetvasının cemaat çoğaldı. Eğer bu plan ile cemaat yürüseydi bu fetvanın mutlaka etkisi olmalıydı. Eğer bir plan olsaydı bu cemaati hazırlamanın fetvanın o zaman etkisi olurdu. Fakat hiçbir etkisi olmadı. Benim yolumda kafirlik fetvası büyük engel oluştururdu. Fakat Allah-u Teala tarafından olan bir şey, Allah-u Teala insanın gücü yok ki ona zarar versin. Benim elimde kurulan planlar, tanıyanlar hasret içinde kalırlar. Ben açık söylüyorum. Bana muhalefet edenler çok büyük bir nehirin önünde ki kuvvetli bir şekilde akmaktadır. Kendi elleriyle onu durdurmak isterler. Fakat onun neticesi bellidir. Onlar o duramaz. Bunlar küfürlerle durmak isterler fakat asla durmayacak. Uysal bir kimsenin işi değil küfür etmek. Ben Müslümanlara üzülüyorum. Bu Müslümanlara. Bu ne gibi Müslümandırlar? Öyle pis küfürler verirler. Ben Allah adına yemin ediyorum. Bu bir çirkin küfürler. Ben bir pis insandan da bir dinlemedim. Bu Müslümanlardan duydum. Bu küfürlerde bunlar kendi durumundan bunu belli ederler ve itiraz ve itiraf ederler ki onlar fasık ve facirdirler. Allah Teala onların gözlerini açsın ve onlara merhamet eylesin. Onun için unutmamamız lazım. Eğer bu doğru ise sosyal medyada bazı Ahmediler yanlış bir şekilde ve sert bir şekilde cevap verirler. Yanlış yaparlar. Onlar yalnız bir günah işlemezler. Aksine bu günaha dahi yapıyoruz ki yeni neslimizi dahi Ahmediye cemaatinden uzaklaştırıyoruz. Bazı gençlerde düşünürler ki bizim elimizde delil yoktur. Onun için biz böyle cevap verdik. Halbuki bu yanlıştır. Onun için bu gibi insanları hemen kendi tavırlarını değiştirmeleri lazım. Söylediğim gibi küfürlere karşılık vermenin şudur. Küfürle ki bizim elimizde delil yoktur. Mesih Muhammed Aleyhisselam sık sık değişik yollarla bize nasihat etti. Sabırdan yana olmalıyız. Şu anda dahi ben size Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın bir iktibasını okuyor. Kendisi şöyle buyurmuştur. Ben sık sık bunu söylüyorum ki açık olsun. Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın talimatı nedir? Dedi ki bunlar bana küfür ederler. Fakat ben bunların küfürlerini aldırış etmem. Ve bunlara üzülmem. Çünkü onlar yarıştan aciz kaldılar. Ve acizliği kurtulamadılar. Ve acizlarını, delilleri yoktur ellerinde. Onun için küfür ederler. Kafirlik fetvasını verdiler. Yanlış duruşmalara çektiler. Çok iftira ettiler. Bütün güçlerini kullanarak benim karşıma çıksınlar. Baksın kimin lehinde olursa onun karar. Ben onların küfürlerini aldırış edersem Allah-u Teala bana verdiği asıl iş olmaz o zaman. Onun için ben onların küfürlerini aldırış etmem. Ben cemaatime de nasihat ediyorum. Onların küfürlerini dinleyerek sabredin. Asla küfrün cevabı küfürle vermeyin. Çünkü böyle bereket olmaz. Sabır ve tahammül gösterin. Güzel ahlak gösterin. Hiç unutmayınız. Akıl ve coşkuda büyük düşmanlık vardır. Coşku olursa, insan öfkelenirse insanın aklı yerinde olmaz. Fakat kim sabır ederse ve tahammül gösterirse ona bir nur verilir. Onunla akılları parlar. Tekrar bir nur olur. Ve nurdan bir nur oluşur. Öfke anında insanın zihni karanlık olur ve karanlıktan karanlık doğar. Onun için akıl ve fikir kuvvetini çoğaltmak istiyorsanız
kalpte nur oluşturmak istiyorsanız तो गुस्से और जोश को हमें öfke ve coşkuya कभी पड़ेंगे basmak lazım. की तरक्की Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin ilerlemesi bir coşku ve öfkeyi göstermekle olmaz. Şimdiye kadarki तो वादा है ilerleme Allah-u Teala'nın verdiği sözdür bu. O Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a üstünlük verecektir mutlaka. Ve o üstünlük verecekse, और बरकत उसने ही डालनी है इस काम bereket o verecekse, तबलीग का भी और दूसरा tebliğ yapıyoruz. तो फिर O zaman अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने की कोशिश करें Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye çalışmamız lazım. Daima Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözünü önümüzde koymamız lazım. Dedi ki, maddi insanlar vasıtalara güvenirler. Zahiri eşyalara güvenirler. अल्लाह ताला इस बात Ancak Allah-u Teala buna mecbur değil ki vasıtalara muhtaç olsun. Bazen ister ki sevdiği insanlar için vasıta olmadan da iş yapar ve bazen sebepleri yaratarak iş yapar ve bazen öyle olur ki var olan vasıtaları bozar. Dedi ki को साफ करो amellerinizi temizleyiniz. Nasihat etti. Amellerinizi temizleyiniz ve Allah-u Teala'yı daima zikredin. Gaflet etmeyiniz. भागने वाला शिकार जब Nasıl हो जावे bir शिकारी के काबू में आ जाता av tembelleştiği zaman avcının eline geçer. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın zikrinden nefret eden şeytana av olur. Bu örneği elinizde bulunun. Nerede है इसी डर के bir avcından korkarsa ve tembelleşirse avcı onu yakalar. Aynı şekilde insan eğer gaflet ederse dualarda मदद मांगने में Allah-u Teala'dan yardım dilemek konusunda o zaman şeytana av olur. तौबा को हमेशा जिंदा Tövbeyi daima diri tutun. को हमेशा जिंदा रखो Tövbe edin daima ve hiçbir zaman ölmesine izin vermeyin. Çok istiğfar eyleyiniz. Çünkü biz bir uzuvden iş yaparsanız o işe yarar. Eğer bırakırsanız tamamen işsiz kalır o. बेकार ना हो जावे Aynı için tövbeyi daima diri tutun ki बीज की तरह है जो पत्थर पर बोया जाता है bir tövbe etmezseniz bir taş üzerine atılan bir tohum gibidir. Fakat eğer tövbe ederseniz güzel yere atılan tohum gibi olur ve kendi zamanında meyve verecek. Bugünlerde bu tövbede büyük zorluklar vardır. हाँ, कादियान में आए हुए कुछ लोग Kadiyana gelen bazı nasihat ediyordu bazı kimselere. Siz buradan gidecekseniz birçok kimse size küfredecekler. Çok söz söyleyecekler. एक मजलूम Siz bir meczum, kafir, deccala biat ettiniz. माया के ऐसा कहने वाला Dedi ki böyle diyenlerin önüne askıla coşku göstermeyiniz. की तरफ से सब्र के Biz Allah-u Teala tarafından sabır için gönderildik. लिए चाहिए Onun için उनके लिए दुआ करो siz onlar için dua edin. उनको भी Allah-u Teala onlara hidayet versin. को उम्मीद है Ve siz nasıl bekliyorsanız ना करेंगे onlar sizin sözünüzü asla kabul etmeyecekler. Siz dahi onlardan yüz çevirin. हमारे गालिब आने के इतिहास Bizim üstün gelmenin silahı istiğfar, tövbe, दीनी उलूम की वाकफियत dini bilgilere vakıf olmak, Allah-u Teala'nın yüceliğini göz önünde bulundurmak ve 5 vakit namaz, करना है namazı eda etmektir. Namaz duanın kabul edilişinin anahtarıdır. Namaz kıldığınız zaman dua edin. Gaflet etmeyiniz. Ve her pislikten ister kul hakkı için olsun, ister Allah hakkı için olsun korunun. कि अल्लाह ताला से Bizim görevimizdir ki Allah ile alaka kuralım चलने ve onun buyruklarına göre amel edelim, çaba sarf edelim. हमें कुर्बानियों को Onun yolunda özveri कामों से बर्दाश्त de sabır edelim, अल्लाह ताला istikamet gösterelim. Allah-u Teala bize sabır ve dua ile खुदा की राहों पर चलने kendi rıza yolları üzerinde yürümemizi bize nasip eylesin. Biz daima Allah-u Teala'nın lütuflarını ve mükafatlarını elde edenler olalım. नमाज Amin. Namazdan sonra ben bir gayip cenaze kıldıracağım. पीपी नाजमुद्दीन साहब P.P. Nazmuddin Pengadi Kerala, India'dandır. 3 मई को 3 Mayıs günü ट्रेन के हादसे में वफात tren hadisesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Arabada gidiyordu. Orada hadise oldu. Kaza geçirdi. Kur'an-ı Kerim'in sergisinden geri geliyordu. हादसा पेश आया Bir kaza geçirdi. हमेशा बड़े मुखलिस Daima ihlas sahibi bir kimseydi. Dinini dünyadan üstün tutardı daima. और कादियान के इज्तिमा Ve Kadiyan'ın içtimaları, Celsa Salana, Şura'ya mutlaka
katılırdı. Çok faal bir üyeydi. Mal sekreteri görevini dahi yapardı. İl mal sekreteri. Vefat anında dahi Naib Sadr Ansarullah Hindistan görevini yapıyordu. Çok uzun zaman Dubai'de kaldı. Ve oranın ilk amir cemaat görevini dahi yaptı. Çok alakası çok genişti. Ve alakayı daima cemaat için kullandı. Cemaat nizamına bağlıydı. Ve kardeşlerine bağlı kalmalarını nasihat ederdi. İbadet eden, Kur'an-ı Kerim'in tilavetini yapan, çok alçak gönüllü bir zat idi. Güzel tabiata sahipti. İnsanlara çok fayda veren bir kimseydi. Çocukları güzel bir şekilde terbiye etti. Daima iyiliği telkin ederdi. Ve hilafete bağlı kalmalarını nasihat ederdi. Musi idi. Merhum. Allah-u Teala onun çocukları bir tane buradadır. Bir çocuğu Dubai'dedir. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin. Ve onun çocuklarına dahi onun hayırlarını devam ettirmelerini ve hilafete bağlı kalmalarını nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.